Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz, Eşref Şemiy-zade adına 42-nci mektebiniñ müdir muavini Zeynep oca Mustafayeva. Zeynep oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Selâm aleykum. Pek memnün oldım bugün bulunmağa. Maşallah. Zeynep oca, siz oquv işler boyunca müdir muavini olasız. Mına, qaç yıldan berli bu vazifeni eda etesiz? Men endi on yıldan berli oca olıp çalışam ve soñki eki yıl devamında müdirlik işte işlerini de alıp barmağa imkân oldı maña. Qıyınmı? Ebet, ebet. Qıyın, çünki mektebimiz balaban, talebelerimiz eki biñge qarar endi bu yıldan. Ve ebet, işimiz de pek çoq ve er vaqıt dan Qoşma işler de Qoşma işler de peyda ola ve olarnı da yerine ketirmege işte tırışamız. Maşşalla. Ya umumen alğanda, mına siz on yıldan berli ocalıq etesiz, e? E. Tasiliñiz boyunca neni bitirdiñiz, neden ders alıp barasız? Menim tasilim Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen edim. İngliz tili ve qırımtatar tili ve edebiyatı oca olıp Em ingliz tilinden beresiz şimdi Ebet, şimdi de men ameliyatımı devam etem, ocalıq ameliyatımı ve işte taşlamağa istemeyim, çünki o da bir yañı duyğularnı işte bere. Olğanı vesiqalarnen çalışmaq degil de, talebelernen de çalışmağa istegim bar. Men bellesem, bu eñ müimdir, e, oca içün. O eñ müim ve eñ, belki, quvançlı bir daqqalardır. Ey, mına bu kâğıt meselesinen oğraşıp oturmayım da, barayım, balaçıqlarnen iç olmağanda, az olsa da, iç olmağanda ingliz tilinen laf eteyim ve öz nege oquğanımnı amelge keçireyim, e. Bu on yıl devamında, men bellesem, bu büyük bir müddet. Em büyük, em kiçkene. E, doğrusını aytqanda. Amma mına siz kelgeniñizden berli ve bugünki mektepniñ alı, olar bir-birinen farq etelermi, yoqmı? Ebet, er yıl farqlaşa mektep, men aytsam, men ada aytmam, çünki daima mektep bir de bir yañı qararlarğa kele ve yañı maqsadlarnı özüniñ ögüne qoya ve oquvdan ğayrı çoqtan-çoq. Daa qoşma vazifeler ola Qoşma balaçıqlarda. vazifeler ve bir de bir mesüliyetler peyda ola ve çoqusı terbiyeleviy vazifeler de peyda ola. Ve oquvdan ğayrı ocanıñ işte üstüne bir çoq vazifeleri tüşe. Ebet, bu böyle bir nasıldır müitke alıp kele, e, mektepte. Bu mektepteki müit, onı kim yarata? Ebet, birinciden talebeler yaratalar. Men er vaqıt aytam ki, bu mektep talebelerniñ, ocanıñ degil de, muarririyetniñ degil de, birinciden talebeniñ mektebi. Ve biz er vaqıt, er bir işimizde talebelerge baqamız, demek, olarnıñ inkişafına, olarnıñ icadlarına ve olarnıñ isteklerine qararlaymız işlerimizni. Ekinciden, ebet, oca nasıl Nasıl alında kelse, nasıl tebessüm ile ya da qayğılar ile kelse, o talebelerge de keçe. Onıñ içün, ebet, ekinciden, oca da bir büyükten büyük isse qoşa talebelerniñ terbiyelerine ve bilgilerine. Men böyle bir şey eşitken edim ve men qatiyen böyle bir noqtaiy nazarda turam. Talebe degen şey Nasıldır bir fenni başta bir ocanı begense, soñ fenni begene. Siz buña qol tutasızmı, yoqmı? Şübesiz, e. Men de qol tutam, çünki bazıda talebelerniñ diqqatlarını, bazıda degil de, er vaqıt talebelerniñ diqqatlarını tutmaq içün bir çoqtan çoq küçler sen qoşasıñ derslerde. Onıñ içün Sen öyle bir bazıda başqa bir usullarnı da qoşsañ işiñe, talebeler saña er vaqıt cevap bereler ve olar meraqlanalar dersiñ de, özüñ de, demek, inkişaf etmege imkânları ola. Mına siz, ebet, mına oquv işleri boyunca, amma men bellesem, episi bir arada-sırada ana-babalarnen de qol iş tutadırsız, e? Ebet. Bu ana-babalar, çeşit türlü allar ola, balaçıqlar ögrenmey, ögrenmege istemey ve ilâhre. Mına bu ceetten sizler angi pozitsiyada turasız, daima bala qabaatlımı, ya da bazıda ocalarnıñ da qabaatı bar, ya da eki taraflama? Mına böyle. pıtraqlı allar ola edimi siziñ? Mına, eki yıl olsa da, men bellesem, bu böyle bir pek qısqa müddet degil. İlla bir şey olğandır bu arada. Ebet, ola, er vaqıt ola, añlaşmalar da ola, amma kene de bir bir qararğa kelemiz daima ana-bala, ana-babalarnen, çünki olar da, bizler de bir maqsatqa tırışamız beraberlikte. Ve er vaqıt aytamız ki, añlatamız ki, toplaşuvlarda da aytamız, Demek, olğanı mektep oquv ya da terbiyeviy maqsadlarına tırışıp olamaz. Biz özümiz tarafımızdan ocalar kibi, evde ise ana-babaları, bita-qartbabaları, bütün evde olğan adamlar da başqa taraflardan talebege, yani balağa terbiyeleviy ya da bilgi tarafından öz isselerini qoşsalar, demek, beraberlikte biz maqsadımızğa irişecekmiz. Ya mına bu bir daa bir mesele bar. Ocağa ürmet degen şey barmı, yoqmı şimdi? Men belesem bar, bizim mektebimizde bar. Çünki bizim milliy müitimizde o er vaqıt bar edi. Onıñ içün biz, ocalar, özlerimizni pek yahşı duyamız bizim balalarımıznen. Mına bu keldik milliy mektepke. Milliy mektepniñ başqa mekteplerini ne ayıra? Men belesem, bir çoq Siz ebet çizgiler milliy ayıralar. olmağan mektepte çalışmağandırsız, e? Yoq, Siz men mına on birinci yıl, on yılından yıl endi devamında bu siz 42 tek mına bu milliy çalışam. mektepte çalışasız. Ve sizge ebette qıyındır aytmağa, amma böyle bir, nasıl aytayım, içki duyğularıñıznen siz böyle milliy olmağan mektepte çalışmağa ister ediñizmi, yoqmı? Yoq, men istermez edim. Çünki men özüm olğanı öz Qırq ekinci Eşref Şemi-zade adını taşığan mektebinde körem ve olğanı öz talebelerimiz içün men inkişaf etecem ve bu işte bu işni alıp baracam, olğanı olar içün. Ve ebet, bir çoq çizgiler ayıradır, men belesem, umumtasil mektebini ve milliy umumtasil mektebini. Çünki biz bilgiden ğayrı, terbiyeden ğayrı, Çoqtan-çoq milliy duyğular, çoqtan-çoq vatanperverlikke diqqat ayıramız ve talebeler de, ana-babalar da bunı köreler ve em de, men belesem, buña da. Qoşula ve begeneler, e? Ebet, begeneler, çünki milliy mektepke talebe, balanı bergende sen biraz başqa bir terbiyeleviy, belki, çizgiler bekleysiñ ve men belesem, bizim ocalarımız ve Biz beraberlikte işte bu çizgilerni yerine ketiremiz. Ya mına bu balaçıqlar, milliy mektepte oquğan balaçıqlar, olar içün mektebiñizde tögerekler yaratılamı, yoqmı oquvdan soñ? Şimdi bilesizmi, zemaneviy mektepte talebe içün bir çoq usullar berile ki, bir çoq imkânlar berile, yani olğanı qırım ana tilinde degil de, yani çoqsa ana tillerini, rus ana tilini ögrenmege imkânları bar, aviamodelirovaniye, çoqtan-çoq sportiv tögerekler de açıla. Ve şimdi zemaneviy mektepte bu balanıñ hususiyetlerine inkişaf etmegine içün çoqtan-çoq bir diqqat ayırıla. Ve men bellesem, bu büyük bir progresstir. Ya mına bu distantsion şekil? Ebet, distantsion şekil bir de bir isse qoşqandır bizim Bu, men bellesem, qoşma bir malümat bermek içün, e? Bilesizmi, distantsion vaqtında biz ocalar, biz özümizni oca dep duymadıq. Biz özümizni sanki bir konsultant kibi duydıq. Çünki ders bergende sen daima canlı bir kontakt tutasıñ talebenen. Distantsion vastaları, afsus ki, bu kontaktnı coyalar ve sen daima malümat beresiñ, talebe ise saña malümatnı menimsey ya da menimsemey, amma kene de aks ete. Ebet, men bellesem, bu daa çoq yıldan berli olmasın mektepte. Yüzme-yüz çalışayıq, öylemi? Ebet. Çünki tek mına bu yüzme-yüz çalışqanımıznıñ neticesinde bizler nasıldır bir hulâsalarğa kelmemiz mümkün. Ebet. Siziñ mektebiñiz kerçekten de büyük, 2000-ge yaqın talebeler bar ve meni daima meraqlandıra edi böyle şeyler, mektepte Yaş ocalar meselesi. Yaş ocalar sevelermi, kelelermi mektepke? Em de kelseler, zuvmağa, qaçmağa istekleri peyda olmaymı, yoqmı? Bilesizmi, bizde er yıl yaş ocalar qoşula bizim mektebimizge, bizim ocalıq, ocalar ailesine men öyle aytmaq isteyim. Yaş ocalar qoşula er yılı ve birinci yıl o pek öyle mesüliyet yıldır. Çünki birinci yıl devamında yaş oca añlay, yani ya da men ocalıq faaliyetini devam etecem, ya da men red edecem ocalıqtan. Onıñ içün biz daima yaş ocalarımızğa yardım etmege ve daima öyle bir diqqat qoşmağa tırışamız, çünki ve olar da onı añlap, büyük muvafaqiyetlerge tırışalar ve çoqtan-çoq konkurslarda iştirak etip, bazıda birinci yıl çalışqan oca birinci yerlerni, yani Aqmescit şeerinde konkurslarda birinci yerlerni ketireler bizge. Maşallah, siziñ ocalarıñızğa, bu pek güzel. Çünki, kene de qaytarayım, bu bizim yaş nesil, olar yaş ocalarğa ziyade, men bellesem, böyle bir em diqqat ayıralar, em olar azıçıq olsa da, olarğa yaqınca turalar. Olar meraqlandıralar olarnı. Eyi. Ve bilesizmi, er yaşlıq deseñ öyledir. Er vaqıt yaş oca kelgende sanki bir bir yañı taze ava ketireler kollektivimizge. Onıñ içün biz pek quvanamız yaş ocalarğa. Bek güzel, em de kelsinler, em de çalışsınlar siziñ mektebiñizde. Ya umumen alğanda, mına, teneffüslerde siziñ balaçıqlar angi tilde laf eteler? Bilesizmi, çoqusı, ebet, rus tilinde laf eteler, afsus ki, amma biz bazıda tırışamız olarnı keçirmege qırımtatar tiline, olar bir, ebet, tezden keçip olalar. Bazıda ingliz tiline de keçeler, men pek quvanam ve, işte, böyle ameliyatımız da bar. Güzel, mına ingliz tiline de keldik. Siz milliy mektebimizde ingliz tilinden ders alıp barasız. Balaçıqlar tarafından büyük bir böyle istek barmı, yoqmı ögrenmege? Bilesizmi, bu belki de balanıñ individual çizgilerinen bağlı. Çünki bala öz, özü umumen yabancı tillerni alsaq, ögrenmesini alsaq, talebe özü ögrenmege istese, oña bir çoq usulları da bar. Ve media usullarını Şimdi çoq şarait yaratılğan, bu doğru. Ve amma kene de talebe ağırsınsa, ebet, biz ocalar tarafından da oña yardım etmege tırışamız ve media usullarını ketiremiz ya da interaktiv usullarnı işte, derslerde qullanamız. E, ve işte, böyle bu usullar yardımınen talebege de bilgi bilmege tırışam, bermege tırışamız. Ya mına bu, misal olaraq, men mektepte oquğan vaqıtta, bu çoqtan Çoq yıllar keçti endi ve bugünki mektep, mına olarnıñ yabancı tillerni ögretüv usulları deñiştimi, yoqmı? Men bilesem, deñişti, ebet. Şimdi çoqusı talebeniñ individual Trayektoriya deyler, e? imkânlarına biz bağlanamız ve differentsiatsiya çoqusı peyda oldı derslerde ve biz endi talebege işte Başında men, misal içün, oquğanda bizge de programma episi talebeler içün bir edi ve oqutuv usulları da bir edi. Şimdi ise biz er vaqıt talebege bağlanamız, demek, men körsem talebege ağır olğanını, men biraz çevirem dersimi, başqa tarafından kelem ya da bazı-bazı usullarnı, çoq çoq Er taraflama. Tırışam ve soñ, ebet, effekti de başqa ola. Mına siz ingliz tilinden ders beresiz. Ana tilimizde böyle acayip laf etesiz. Siziñ mektebiñizde yabancı tillerni ögrenüv meselesi bizim tilimizni bilmege keder etmeymi, yoqmı? Yoq, men bilesem, olğanı yardım ete. Çünki bazıda biz derslerde eki tilni ögrenemiz, qullanamız. E, bazıda men mına ingliz tilinde laf etkende men körsem, yani talebe meni añlamay, men bazıda qırımtatar tiline keçem ve talebeler begeneler böyle işte deñişmelerni. Bilingval usul, usul deyler, e, oña? Bazıda öyle de usullarnen qullanamız ve bu büyük bir isse qoşa talebelerniñ bilgilerine. Yani siz qol tutasız buña. Çünki çoqsuları aytalar, Mına bu bilingval usul sanki de de ne bir tilni, ne de ekincisini ögrenmege imkân bere. Lâkin mına siziñ aytqanlarıñızğa köre men böyle bir fikirge kelem ki, olar yardım eteler. Em bir tilni, em ekinci tilni ögrenmege. Men belesem, e, çünki talebege, talebe olarnıñ imkânları, bilgi imkânları büyüktir ve men belesem, olardan kiçik olğanda olarğa bir çoq tiller ögretseñ, olar o qadar informatsiyanı menimsep olalar. Balaçıqlar deñiştilermi mına bu on yıl devamında? Ebet, deñişeler. Deñişeler. Vaqıt da deñişe, zemaneviy talaplar da deñişeler, ebette, balalar da. O qadar çoq nervalatmaylarmı, yoqmı? Bazıda nervalatalar, amma kene de biz olarnı sevemiz. Sevmesek, biz çalışmağa imkânlarımız olmaz. Men de şay dep sayam. Çünki mektep ocası, onıñ ögünde başta bir balağa sevgi olmaq kerek, e. Çünki tek mına bu sevgi vastasınen oca Bu bütün qıyınlıqlardan keçmesi mümkün. O, sevgi olmasa, men bellesem, anda mektepte olarnıñ alıp berecekleri yoq. Olar anda çalışmamaq kerekler. Doğru, doğru. Çünki bala degen şey, biz bugünki subetimizni doğru ğayeden başladıq. Mektep, bu balanıñ mektebi. Qalğanları episi olarğa şarait yaratmaq kerekler ve balaçıqlarğa yardımcı olmaq kerekler, em bilgige sevgi aşlamaq kerekler, em terbiyelemek kerekler, e. Lâkin ister-istemezmiz bizler bar büyük bir mesele mektepte, YG meselesi. Mına siziñ mektebiñizde YG, YG meselesine kelgende, mına ingliz tilinden olsun, Çoqmı balalar saylap alalar ingliz tilini? Bilesizmi, ingliz tilinden imtianları em on birinci sınıflar mezunları içün, em de doquzıncı sınıflar mezunları içün eki etapta keçirile. Birinci ağzaviy, ekincisi, ekinci etap yazuv şekilinde keçirile. Onıñ içün pek çoq seçmeyler balalar ingliz tilinde imtianlarını. Olğanı YG seçeler bazıda, çünki Aliy oquv yurtlarına olarğa yabancı tillerinden imtianları kerek işte. Onıñ içün seçe olalar. Amma seçseler de, talebeler yahşı ballarğa berip olalarmı? Berip olalar, e, imkânları olar Öyle alğa rastkelmediñizmi? Olar saylap alalar, Lâkin teslim etip olamaylar. Yoq, öyle allarğa biz tüşmedik. Allağa şükür, er vaqıt mezunlarımız yahşı, yüksek ballarnı köstereler. Güzel. Ya mına bu doquzıncı sınıf meselesine kelgende, şimdi men bellesem, çoqu balaçıqlar mektepte doquzıncı sınıftan ketmege areket eteler. Siziñ mektebiñizde de barmı böyle şey? Men çoq aytıp olamam, amma bir 30, 35% talebeler ebet keteler ve olar endi professional aliy oquv yurtlarına kireler işte ve amma kene de mektepni unutmaylar, Er vaqıt keleler, bir eki aftada bir kere keleler, selâmlaşalar, e, ocalarnen selâmlaşalar ve er vaqıt aytalar ki, biz sağınamız mektebimizni, çünki biz mında özümizni pek yahşı duya edik. Çünki mektebiniñ müiti, men bellesem, olarğa pek yüreklerine hoştır, e. Ebet, mektepte daima öyle pozitiv emotsional alı olmaq kerek, çünki talebeler künniñ çoqusı vaqıtlarını mektepte keçireler. Ve sizde qoluñızdan kele, men bellesem, e? Ebet, biz Ya tırışamız. mına siziñ qorantalarıñız nasıl baqa? Men bellesem, siziñ, siziñ iş künüñiz ne qadar vaqıt devam ete? Bilesizmi, şahsen menim iş künüm vaqıtsız. Men de şay dep sayam. Men işni bitirmegence, men ketmege imkânım yoq. Kene de Bazıda Saat añlaylar, qaçqace ebet. olasız mektepte? Saat sekizgece olğan vaqıtlarıñız olamı? Bilesizmi, o bir yılı biz, başqa mekteplerniñ talebeleri bizde ög tapşırdılar ve biz bir qaç kün saat on birgece çalıştıq, çünki Maşallah sizge! azırlay edik, e, punkt, imtian tapşırmaq içün punkt. Onıñ içün bazıda öyle de allar ola. Men bellesem, bu daa siz mına bu müdir muavini olğanıñızdan sebep, öylemi? E. Adiy ocalar içün bu o qadar vaqıt mektepte olmaq. Yoq, adiy ocalar özleri, öz işlerini özleri bileler, demek, defterlerni baqalar, baqıp çıqalar ve endi evge qaytmağa imkânları ola. Bütün iş siziñ boyunlarıñızğa qala. Men öyle aytıp olamam, çünki ocalar da büyükten büyük isse keçireler. Birinci Dersler, ocalar, eñ evelâ ders. Eñ ağır iş olarnıñ üstlerine tüşe, amma kene de epimizge yeteşti. Ya umumen alğanda sizler qaç müdir muavini olıp çalışasız mektepte? Bizde büyük mektebimizde üç müdir muavini ve başlanğıç mektebimizde eki müdir muavini olıp çalışamız. Siz büyük mektep müdir muavini olıp çalışasız. Mına siziñ fikiriñizge köre, bugünki mektepte neni deñiştirmege mümkün edi ya da siz ister ediñiz deñiştirmege? Bilesiz, menimce, men çoqça talebelerniñ icadlarına icadlarına inkişaf etmege yardım eter edim. Çünki, misal içün, bizim zemaneviy ocalar çoqusı vesiqalar astında qaldılar ve pek çoq malümatlar biz tapşıramız daima, er vaqıt, er kün. Öyle kün olmay ki, biz bir de bir monitoring ya da bir de bir vesiqanı azırlamamaq kerek olmağanınmız. Amma kene de ister edik ki, çoqça talebelernen kontakt etmege ve talebelernen belki bir de bir icadiy yaraşmalarğa iştirak etmege. Bu ceetten biraz deñiştirer ediñiz, e? Nasıl tüşünesiz, bunıñ imkânı barmı, yoqmı? Men belesem, belki bir qaç yıldan soñ. Bunıñ olması içün ne yapmaq kerek? Bu, ebet, pek büyük sual, endi, em de oña, men bellesem, siz cevap berip olamazsız, amma siz özüñizniñ pozitsiyañızdan böyle bir nasıl etip deñişmege, deñiştirmege mümkün? Men bellesem, bir sistemada mektep ve ministerstvo bir sistemada çalışsalar, biz, ebette, biz bir sistemada çalışamız, amma bazıda, bazıda bir çoq vesiqalar bizge yollanıla ve belki de, Belki bir elektron sistema çıqarılsa, yani bir kere bütün bazalarnı anda toldırsaq ve kerek malümatlarnı andan çıqarsaq. Vot, misal içün, buhgalteriyada programma öyle bar, olar bir kere toldıralar malümatlarnı, soñra bazıda çıqaralar. Qullanalar o malümatlarnı. Bizde de bar öyle programmalar, amma olar endi olğanı başlaylar çalışmağa ve biraz Vaqıt kerek, ebet, olarnıñ inkişaf etkenlerine. Bu güzel, bu yahşı olucı bir yol. Ebet, amma kene de azıçıq vaqıt keçse, Oña azıçıq vaqıt kerek, oña programma işlep çıqarmaq kerek ve şu programmağa köre malümatnı toldurmaq kerek. Amma onı doğrudan-doğru bir kere toldursañ, soñ faydalana bereceksiñ. Ebet, o pek oñaytlı olur edi. Olsun bari, öyle şey olsun, men belesem. Ya siziñ balaçıqlar, mına şimdi internet zamanı, e? Böyle bir blogerlıq işleri barmı siziñ mektebiñizde? Balaçıqlar özleri iştirak etmege isteylermi, yoqmı? Yazalarmı bir de bir meraqlı şeylerni? Bazı talebeler, ebet, bloger olıp çalışalar, men bilem, yedinci sınıf talebesi bir dane qızçıq bizde, ondan da ğayrı o aqçı qazana, men bilem onı, men sorağan edim qızçıqtan ve pek meraqlana, ana-babaları da Qol tutalar talebege, amma. Bizim ana tilimiz boyunca, e? Yoq, rus qızçıq, onıñ içün başqa bir mevzularğa öz blogını alıp bara, amma kene de öyle. Ya bizimkileri? Yoq. Olar daa çetten baqıp oturalar. Yoq, olar, olar ep bir, episiler işte alıp baralar öz saifelerini, amma öyle professional şekilinde yoq, da, men bizim talebeler arasında körmedim öyle. İç olmağanda bir dane balaçıq olğanından soñ, men bellesem, qalğanları da Mıtlaqa qoşulırlar. Belki de istekleri olsa. Barmı? Ya ocalardan, mına misal olaraq informatika ocası böyle şeylernen meraqlanamı? Yoq, bizim ocalarımıznıñ arasında bloger işlerini alıp barğan adamlar yoq. Olğanı şahsiy saifelerni, ebet, er kim alıp bara. Şimdi talaplar öyle ki, sen daima internet vastalarınen qullanasıñ. Amma professional şekilinde yoq, alıp barmaylar. Men bellesem, sizde daa ileride bu şey. Belki de. Ve em de men aytıp, aytmasam olmaz, bizde böyle bir istidatlı Ernest Pırtıhov degen insanımız bar. Men bellesem, siziñ ocalarıñız da onıñ yazğan şeylerinen faal qullanadırlar Ebet, derslerinde, qullanalar. e? Ondan da ğayrı bir qızçıq bizim Ernest Pırtıhovnıñ yazğan şiirinen konkursta birinci yerni alğan edi o bir yılı Qırım Cumhuriyet mektepleri arasında. Ne içün, mına siziñ fikriñizge köre? Çünki o pek aktual şeylerni yaza. Men de şay dep sayam. O, kerçekten de, öyle bir yaş nesil kibi fikir ete. Olarıñ, onıñ aytqanlarını yaş nesil böyle bir pek yahşı qabul ete. Em begeneler, ezberleyler ve men de baqam, biz, misal olaraq, yıl-yıldan mına bu Malaya akademiya nauk degen konkursta iştirak etemiz, balaçıqlarnı diñleymiz bizim universitetten. Ve olarnıñ arasında tamam onıñ şiiriyetinde çoq balaçıqlar istep, böyle bir tedqiq işlerini alıp baralar. Bu güzel, em de men bellesem, oña da Alla yardımcı olsun daa çoq yaratmağa ve bizim tilimizge sevgini aşlatmağa. Güzel, Zeynep oca, sağ oluñız, kelip yaraştırğanıñız içün. Siziñ işleriñizge bizler muvafaqiyetler tileymiz, Millet telekanalımızıñ adından. Ve fırsatnen faydalanıp, teleseyircileriñizge nasıl tilekleriñiz olur edi? Ebet, birinciden men sağlıq tileyim teleseyircilerimizge. Ekinciden, daima yaqınları, qorantaları yanlarında olsun, evlerinde baht-seadet olsun, tınçlıq olsun, eñ istegen muvafaqiyetleri yerlerine kelsin. Çoq sağ oluñız. İşleriñizge de muvafaqiyetler olsun. Sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, bugünki yayınımız soñuna yetti. Keliñiz, angi tilni ögrensek de, başta bir ana tilimizni bileyik. Epiñizniñ evleriñizge mına bizim musafirimiz aytqanı kibi, tınçlıq, amanlıq üküm sürsün. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.